Erbyn canol y 10fed ganrif, roedd Tywysogion Cymru yn dal I frwydro'n erbyn hen elyn, y Normaniaid. Am 20 mlynedd, roedd Gruffudd ap Cynan wedi cadw nhw draw o'r gogledd ac wedi llwyddo I gadw'r heddwch. Erbyn I Gruffudd gyrraedd diwedd ei oes, roedd ei fab Owain Gwynedd yn barod I geisio hangiw deyrnas ar draul y Normaniaid. Flwyddyn cyn marwolaeth Gruffudd yn 1136, lladdwyd arglwydd Normaniaid Ceredigion, Richard Fitzgilbert de Clare, mewn coedwig Gerefenni gan Griw o Gymru. Roedd marwolaeth Norman mor rymus a de Clare yn drobwynt yn hanes Cymru'r 10fed ganrif ac yn sbardun I yrfa Owain Gwynedd. Roedd lladd Richard de Clare yn sbardun I Owain Gwynedd a'i frawd Cadwaladr, Meibion Gruffudd ap Cynan, I ymosod ar Geredigion I geisio cipio'r ardal gan y Normaniaid. Yn ystod yr 20 mlynedd nesaf, llwyddodd Owain Gwynedd I dorri crib y Normaniaid yng Nghymru. O ganlyniad uniongyrchol I hynny, tyfodd grym y Tywysogion Cymreig yn sylweddol. Yr ymosodiad ar Geredigion oedd ymgyrch gyntaf y ddau frawd ac roedd lladd Richard de Clare yn ddigwyddiad allweddol gan fod ei deulu mor rymus yn ne Cymru. Owain Gwynedd oedd mwyaf o reolwyr Gwynedd. Mae'n debyg mai fe oedd y prif rheolwr yng Ngwynedd o tua 1130 hyd I farw 1170. Nawr, na chi gyfnod o 20 mlynedd pan dyfodd Gwynedd mewn grym ac mewn trefn gwleidyddol I fod yn gwbl amlwg a mwyaf pwerus o'r tywysogaethau Cymreig. Cafodd Owain Gwynedd ei eni yn 1119 ac yn ystod ei oes daeth yn dad I dros 20 o blant. Yn ôl y chwedl, un ohonyn nhw, Madog, ddarganfyddodd gyfandir America. Mae teyrnasiad Owain yn nodedig am ei frwydro'n erbyn y Normaniaid. Roedden nhw wedi hen ymsefydlu yn Lloegr ers y goncwest yn 1566, a'r brenin bellach oedd Harri'r cyntaf. Yn ystod ymgyrch agoriadol Owain Gwynedd yn erbyn y Normaniaid, cafodd nifer o'i cestyll ei llosgi. Yn ei plith, Aberystwyth a Chaerwedros, cyn i'r Cymru drechu'r Normaniaid mewn brwydr ffyrnig yng Nghrug Mawr ger Aberteifi. Yng ngeiriau Brit y Tywysogion, aeth Owain a Cadwaladr yn ôl I Wynedd, yn hyfryd lawen wedi cael buddugoliaeth anrhydeddus. Buddugoliaeth a arweiniodd yn ei thro at lwyddiant mawr I Owain Gwynedd. Profiad anghyfarwydd i'r Normaniaid oedd cael ei herio fel hyn, a roedd y rhyfeloedd cynnar yma yng ngyrfa Owain Gwynedd yn ergyd drom i'w grym yng Nghymru. O bosib, yr ergyd fwyaf i'w hawdurdod trwy Brydain gyfa ers iddyn nhw gyrraedd Hastings yn 1566. Roedd y brwydro yma'n sbardun I adfer grym y Tywysogion. Sbardunwyd Owain Gwynedd hefyd gan y newid ar yr orsedd yn Lloegr. Pan fu farw Harri'r cyntaf, daeth ei nai Steffan yn frenin. Roedd na wahaniaeth mawr ym mholisïau'r ddau. Aeth Harri I gryn drafferth I gadw rheolaeth ar Gymru, drwy roi swyddi i'w gefnogwyr a'i berthnasa, a thrwy ddisgyblu a chreu rhaniadau ymhlith y Tywysogion Cymreig. Roedd Harri'r cyntaf yn benderfynol y byddai i'r arglwyddiad Tywysogion Cymreig gydnabod ei uwch arglwyddiaeth. Dyna ei brif nod, ac drwy ystod ei dynasiad, fe sicrhaodd hynny. Ac mae hyn i'w weld mewn nifer o ffyrdd, drwyddo pwyntio ei olynwyr, pobl oedd yn perthyn i'w deulu ei hun enghraifft, fel arglwyddi yn y Mers, sefydlu esgob Normanaidd yn Hyddewi, esgob Bernard, sefydlu canolfan y Frenhinol yng Nghaerfyrddin,
A dyma ddechrau hanes Caerfyrddin fel pencadlys llywodraeth y Norman a'r Sais yn ne Cymru. Eto i gyd, roedd llawer iawn o fan arglwyddi Cymru yn berffaith fodlon cyd-fyw hefo Harry. Ar y cyfan, roedden nhw'n barod i dderbyn ei uwch arglwyddiaeth. Ac ar y llaw arall, gybelled bod nhw'n gwneud hynny, roedd Harry cyntaf ddigon parod i'w gydnabod ei sefyllfa nhw tu fewn i tiroedd ei hunain. Gybelled oedd dim bygythiad yn dod o Gymru. Pan ddaeth nai Harry'r cyntaf, Steffan i'r orsedd, roedd ganddo un broblem deuluol ddifrifol, sef Matilda, merch y brenin. Am ei fod yn gorfod canolbwyntio ar geisio amddiffyn ei orsedd rhag yr ymarodras Matilda, a oedd yn credu mai hi ddylai fod wedi olynu ei thad, wnaeth Steffan ddim ceisio ymyrryd rhyw lawer yng Nghymru, a dyma ddechrau cyfnod o lacio grym coron Lloegr ar Gymru. Roedd to newydd o dywysogion Cymreig wedi dod i'r amlwg erbyn diwedd oes Harry'r cyntaf, yn arbennig Owain mab Gruffudd ap Cynan o Wynedd. Ond fod Owain wedi cael ei ddewis i olynu ei dad, doedd ei frawd iau Cadwaladr ddim yn fodlon, ac roedd ei uchelgais o'n bygythiad gwirioneddol i Owain. Roedd statws Cadwaladr yn cael ei adlewyrchu yn y tiroedd helaeth oedd o'n berchen arnyn nhw. Hanner Ceredigion, Meirionydd ac Ynys Môn. Ond oherwydd ei fod o eisiau rhagor o dir a'i fryd efallai ar gael gwarad ar ei frawd, mi gafodd Cadwaladr ei alltudio o'i holl diroedd gan feibion Owain Gwynedd, Hywel a Chynan. Fe ffodd Cadwaladr i Loegr a chael lloches gan y brenin. Mae'r hanes yma'n dangos sut y gallai teulu tywysog fod yn gymaint os nad mwy o broblem iddo fe nag unrhyw elyn o tu fas o tywysog arall neu frenin Lloegr. Roedd trio cadw'r ddisgwyl yn wastad rhwng gwahanol aelodau o'r teulu yn anodd iawn. O ganlyniad i broblemau teuluol fel hyn, roedd Owain yn ymwybodol iawn bod statws tywysog Cymreig yn roesoedd canol yn un ansefydlog. Roedd o felly yn gwbl barod i sathru ar unrhyw bygythiad teuluol allai dan seilio i safle. Fe ddallodd a sbaddodd ei nai Cynedda cyn i hwnnw gael cyfle i ddod normod o fygythiad. Doedd darpar dywysog heb na llygaid na cheillian fawr o fygythiad i neb. Mae unrhyw un sy'n darllen hanes Cymru yn yr oesoedd canol, yn enwedig yn y cyfnod Normaniaid, yn dod yn ymwybodol iawn i fod o'n gyfnod gweidlyd iawn. Mi oedd lot o sbaddu a dallu yn mynd ymlaen, a mae'n reswm tu ôl i hyn. Doedd gan rhywun oedd yn anabl ddim hawl i fod yn frenin, doedd o ddim yn cael etifeddu tir. Ac felly, be oedd y tywysogion yn ei wneud oedd gwneud yn siŵr bod eu brodyr nhw'n anabl, ac mi oedden nhw'n mynd o gwmpas yn ei dallu nhw. Rwan, fysa brawd dall ddim yn cael etifeddu teyrnas, ond yn ôl cyfraith Hywel, mi fysa plant y brawd dall yna yn medru etifeddu'r deyrnas. Felly, mi oedd angen cymryd cam pellach, a be oedd y tywysogion yn wneud oedd sbaddu i brodyr yn ogystal â'i dallu nhw, mwyn sicrhau nad o gynnyn nhw ddim plant. Mae'r artist Ifor Davies yn portreadu pob un o dywysogion y gyfres. Owain Gwynedd yw hwn, ac wrth gwrs oedd yn ymwneud yn erbyn y Normaniaid, ac wi am greu rhyw fath o linell sydd fel cysgodyn, fel cysgod y ffigur, cysgod y tywysog sy'n sefyll yna. Mae'r amcan hyn o Owain Gwynedd i fi, a rhywbeth mwy o frith gof am rwy'n sydd yn symud o amgylch, yn chwibio baner yn yr awyr fel hyn gyda ddraig arno. A mae hwn yn un linell myna, a wedyn llinell arall lawr myna, a llinell trydydd linell fan hyn, rhywbeth fel Z.
Yn y cyfamser, roedd Owain yn ceisio ymestyn ffiniau ei deyrnas i'r dwyrain i gyfeiriad Caer a Phowys. Ym Mhowys, roedd rhaid iddo frwydro yn erbyn ei frawd yng nghyfraith, Madog ap Meredydd. Cipiodd Owain Gwmwd Iâl, sef yr ardal rhwng Rhuthun a Wrecsam, ac adeiladodd gastell Toman y Rhodwydd yn Llandegla i amddiffyn ei diroedd newydd. Mae olion Toman y Rhodwydd ymhlith y gorau o Cestyll Montebeili yng Ngogledd Cymru. Gafodd ei adeiladu gen Owain Gwynedd a bu losgwyd rhyw 8 mlynedd yn iwerach gen Iorwerth Goch. Ond mae'r elfen bridd wedi adeiladu mor dda, fe dydd y Brenin John mynd yn ôl rhyw 50 mlynedd yn ddiweddarach a ail ddefnyddio hi. I acilegwyr, mae hwn yn rhoi cyfle gwych i ni tyllu safle fel hyn a gweld a ydy'r stori hanesyddol yn mynd efo'r stori archeolegol gawn ni o'r prif. Mae'n sefyll uwchben gogledd dwyrain Clwyd. Mae Owain yn trio ymestyn ei hun allan bron at Gaer a hwn ydy y safle gorau sgenna fo lle mae'n gallu gweld pobl yn mynd a dod yn y dyffryn wrth ymyl Caer. Dyna pam wedi adeiladu hwnna yn fanna. Yn anffodus mae Tywysogion Powys yn meddwl bod hi'n dim y peth iawn iddo fo i wneud a maen nhw'n gweithio fan ôl gan llosgi'r lle. Roedd Cynan barhaus rhwng Gwynedd a Phowys yn ystod y cyfnod yma, ac roedd Madog ap Meredydd, brawd yng nghyfraith Owain, a thywysog olaf Powys Unedig, yn awyddus i gael cefnogaeth brenin Lloegr i warchod ei deyrnas rhag uchelgais Owain. Ond llwyddodd Owain i drechu ei frawd yng nghyfraith mewn brwydr ffyrnig yn ardal Cwnsyllt ger y Fflint. Roedd Madog wedi profi'n arweinydd anodd iawn i'w orchfygu, a dim ond pan oedd o yn ei fedd y penderfynodd Owain ymosod ar Bowys i geisio cipio gweddill y deyrnas honno hefyd. Pan roedd Steffan yn teyrnasu, roedd ei wendid fel brenin wedi gwneud ti'n llawer haws i Owain ehangu ei diroedd. Ond dath tro ar fyd pan dath Harry'r ail i'r orsedd. Yn frenin llawer mwy nerthol na Steffan, roedd o'n benderfynol a adfer hawliau Coron Lloegr. Nid brenin Lloegr yn unig oedd Harry. Cyn iddo gyrraedd yr orsedd honno, roedd o'n berchen ar diroedd eang ar y cyfandir, yn cynnwys ardaloedd Anjou ac Aquitaine yn Ffrainc. Felly pan ddaeth Harry'r ail yn frenin Lloegr yn 1154, roedd ei awdurdod yn ymestyn o frynu ar Cheviot ar y ffin ar Alban, hyd at fynyddoedd y Pyraneau. Roedd yn arglwydd ar tua hanner Ffrainc yn ogystal â Lloegr. O'i chymharu â thiroedd Harry, digon pitw oedd ymarodraeth Owain Gwynedd, yn ymestyn o Afon Dyfrdwy i Afon Dyfi. Eto, doedd brenin ifanc newydd Lloegr ddim yn ystyried Owain fel tywysog dibwys y gellid ei anwybyddu. Roedd Harry'n benderfynol o adfer hawliau Coron Lloegr, nid yn unig yn Lloegr ond hefyd yng Nghymru, ac yn barod i arwain ymgyrchoedd milwrol mawr yn erbyn y Cymru mwyn cyrraedd ei nod. Wrth iddo hel byddin at ei gilydd, trodd Harry am gymorth at nifer o arglwyddi Cymreig oedd yn elynion i Owain Gwynedd, yn arbennig ei frawd o bellach yn alltyd Cadwaladr, ac at Madog ap Meredydd o Bowys a'i frawd ynta Iorwerth Goch. Nawr, mae yna duedd i feddwl bod yr teulu brenhinol neu teulu llywodraethol Powys rywsut yn fradwyr yr achos cenedlaethol. Maen nhw'n ochri yn ymal gyda brenin Lloegr yn erbyn a rheolwr Gwynedd. Nawr, dwi'n credu bod gweld y pethau yn y termau yna yn ryma bach yn anachronistig. Wrth gwrs, y gwendid Powys oedd bod e'n llawer iawn mwy archolladwy, lle brenin Lloegr neu barwn o'r Mers arwen byddu'n mewn i ganoldi'r Powys. Roedd yna gryfder naturiol dy Gwynedd o ddim gyda Powys.
Ac wy'n credu mai hwnna oedd wrth wraidd elfen mae Mhywys i ochri gyda'r Lloegr. Mae Madog ap Meredydd yn arweinwyr amlycaf Powys yn ystod y cyfnod yma wedi ei gladdu yn eglwys hynafol Meifod. Mae'r garreg fedd yma yn dyddio o tua'r 11 ganrif ac mae'r addurniadau Celtaidd o Sgandinafaidd sydd arni yn cynrychioli pechod yn cael ei goncro. Roedd Madog ap Meredydd yn ddyn uchel iawn i barch. Mae yn troi lan yn rhai o storis y Mabinogi. Mae yna feirdd yn ei ganmol am ei heilioni a'i ddewrder ac yn y blaen. Felly mae dweud bod wyllt ag ar bryd I gilydd a'i olynwyr hyd yn oed y fwy felly i gael help Lloegr yn erbyn Gwynedd. Ddim yn ei gwneud nhw yn fradwyr yr achos genedlaethol, oedd e jyst yn meddwl bod nhw moyn cadw Powys fel oedd e. Ac os ydych chi'n dod o Powys, mae hwnna'n sabw cwbl ysmol. Hefo cymorth tywysogion Powys, mi ymosododd Harry ar Wynedd o 2 gyfeiriad. Yn gyntaf, symudodd byddin y brenin I ardal Sir y Fflint, ond cafodd y Saeson eu trechu mewn brwydr efo 2 o feibion Owain, Dafydd a Cynan, yng nghoedwig Cwnsyll, Coles Hill ger y Fflint, a dioddef colledion mawr. Llwyddodd Harry I ddianc fodd bynnag a symud ymlaen I Ryddlan, a bu brwydr arall hefo byddin Owain yn yr ardal honno. Mi roedd hon yn strategaeth ddewr gan Owain, amddiffyn ei diroedd newydd yma yng ngogledd-ddwyrain Cymru yn ytrach na chilio nôl I Eryri a defnyddio lloches y mynyddoedd. Ond mi ymosododd Harry eilwaith, y tro yma ar Ynys Môn. Doedd yr ymgyrch forwrol yma ddim yn llwyddiant. Serch hynny, gweud y gwir, trychineb oedd hi fel laddwyd llawer o'r morwyr yn ôl Gerallt Gymro yn ddiweddarach. Y reswm am trychineb oedd y ffaith bod rai o'r milwyr yma wedi halogi eglwysi y môn a fod y saint yn dial arnyn nhw. Eto, arwytha methiant yr ymgyrch forwrol a methiant y brenin I drechu Owain yn llwyr mewn brwydr, Harry enillodd y rhyfel. Bu'n rhaid i'r tywysog blygu ger bron y brenin, ildio tiroedd yng ngogledd-ddwyrain Cymru, a rhoi tiroedd ei frawd Cadwaladr yn ôl iddo yng Ngwynedd. Roedd cyfnod yr ehangu ar ben o leiaf am y tro, ond oedd Owain ddim wedi rhoi'r gorau i'w uchelgais o gryfhau I linach trwy ddod yn feistr ar ogledd Cymru. I ddechrau, manteisiodd ar wendid Powys ar ôl marwolaeth Madog ap Meredydd. Dyna pryd y daeth dyddiau Powys unedig I ben. Dechreuodd meibion Madog a'i neiaint ymladd ymysg ei gilydd am y tiroedd a'i rhannu. Mi gymerodd Owain fantais ar y sefyllfa'n syth a chipio rhanna o diroedd Madog. Serch hynny, doedd Owain ddim yn gallu anwybyddu grym Harry'r ail yn Lloegr. Cafodd Owain, Rhys ap Gruffudd o Deheubarth, sef yr arglwydd Rhys, a Malcolm y Pedwerydd, brenin yr Alban, o'r chymyn I fynd I blas y brenin yn Woodstock, ger Rhydychen, I dyngu llw o ffyddlondeb I Harry. Ond erbyn yr Hydref, roedd Owain wedi dechrau cicio'n erbyn y tresu unwaith eto. Heriodd y brenin drwy gychwyn trafodaetha gyda lwyr seithfed, brenin Ffrainc, prif elyn Harry'r ail. Bwriad Owain oedd ffurfio cyngrair yn erbyn brenin Lloegr. Roedd Louis fel Owain yn elyn I Harry'r ail, a felly roedd na rhyw fath o ddiddordeb cyffredin rhwng y ddau. A mae Owain yn ceisio cael cefnogaeth brenin Ffrainc yn erbyn Harry. Dyw hynny ddim yn arwen at ryw lawer yn ymarferol, ond mae'n dangos gweledigaeth Owain, dwi'n meddwl, y ffaith bod e'n gallu manteisio ar anghytfod gwleidyddol ehangach yn o gobaith o leia o sicrhau I safle yng Nghymru. Mi ddaeth cyfle Owain I gadarnhau I safle pan gododd gwrthryfel mawr yng Nghymru. Mai nai Owain, Rhys ap Gruffudd neu'r arglwydd Rhys oedd arweinydd y gwrthryfel, mae'n amlwg bod Owain hefyd wedi penderfynu herio awdurdod y brenin. Ymateb Harry oedd trefn yr ymgyrch filwrol fwyaf a welwyd erioed yn erbyn y Cymru. Dechreuodd Harry baratoi at ryfel ym mis Tachwedd 1164,
ac erbyn yr haf y flwyddyn wedyn, roedd wedi codi miloedd o bunnoedd i dalu am gannoedd o filwyr traed, llawer iawn ohonyn nhw o'r cyfandir. Llwyddodd i gael fflyd o longa o Iwerddon, i rheini gyrraedd yn rhy hwyr i gymryd rhan yn yr ymgyrch, heb sôn am arfau a thinelli o yd a bwydydd eraill. Bwriad y brenin o dim llai na dinistrio Cymru gyfan. Roedd Owain yn disgwyl amdano yma yng Nghorwen, ac yn ei gefnogi ei frawd Cadwaladr, y ddau'n ffrindiau erbyn hyn. Roedd tywysogion Powys a Deheubarth hefyd yng Nghorwen i gefnogi Owain. A mae'r gefnogaeth eang yma yn arwydd o cael. Mae'n dangos bod Owain bellach yn fwy na Tywysog Gwynedd. Roedd o hefyd yn arweinydd cenedlaethol. Ar un lefel, wrth gwrs, mae'n bosib gweld hanes Tywysogion Cymru yn y cyfnod yma fel un patrwm o ymryson, yr un yn erbyn y llall, ymdrech gan un i sefydlu ei arweinyddiaeth, ei uwch arglwyddiaeth dros y Tywysogion Cymreig eraill. Ond ar wyn ag un y rhysir mae'r arglwyddi Cymreig eraill yn barod i gefnogi un ohonynt os ydw'n gweld bod gan hwnnw siawns fel arweinydd dros i digyd i ennill breintiau a tiroedd oddi wrth y goron ac wrth gwrs oddi wrth y meirs. Teithiodd y ddwy fyddin tuag at y Berwyn, un o Groesoswallt a'r llall o Gorwen. Torodd byddin Harri'r Ail lwybr drwy goedwigoedd yr ardal, llwybr sy'n cael ei adnabod hyd heddiw fel ffordd Saeson. Cyn i luoedd Harri symud tua'r gogledd, roedd y brenin wedi llwyddo i ddal nifer o wistlon, yn ei plith dau o feibion Owain Gwynedd, Rhys a Cadwaladr. Ond roedd symud i ucheldir llwm y Berwyn, bron i 2,000 o droedfeddi uwchlaw'r môr, hyd yn oed y mis Awst, yn gam gwag. Roedd daearyddiaeth Cymru o blaid Cymru eu hunain. Roedd llawer o diroedd Cymru yn goedwigo, a llawer, wrth gwrs, yn uchel, yn fynyddig, ac roedd hi'n dipyn o fenter arwain byddin i fewn i Gymru yn y cyfnod yma. A dyna mae esiampl dda i weld o'r argyfwng Harri'r Ail yn y Berwyn, wrth gwrs, pan nath o'n go agos i golli. Ymhen dim, roedd y fyddin wedi cael ei dal mewn storm anferth o wynt a glaw. Daeth y cyflenwad o fwyd i ben, felly doedd dim amdani ond rhoi'r gorau'r ymgyrch a chilio i wastadeddau Lloegr. I Owain yr Cymru, roedd hon yn achubiaeth wyrthiol. Roedd Duw wedi ateb ei gweddiau, ond roedd y brenin yn gandryll, ac i dalu'r pwyth yn ôl, mi ddallodd o a spaddu Rhys a Cadwaladr meibion Owain a nifer o wistlon eraill hefyd. Ac mae'n debyg mai Harri'n bersonol a wnaeth hynny. Ychydig fisoedd ar ôl colli'r frwydr ar y Berwyn, aeth Harri Ffrainc. Yno rhosodd o am y 4 mlynedd nesaf. Gweitha'r holl baratoi a gwario, methiant fe'i ymdrechion i goncro Owain. Ac o ganlyniad, wnaeth Harri ddim mentro ar yr un ymgyrch arall yn erbyn y Cymru. Mae'n hawdd i ni gredu fod Cymdeithas yr Oesoedd Canol yn un anwaraidd a chrylon. Ond roedd diwylliant yn bwysig bryd hynny, fel mae o heddiw. Ffynnodd y beirdd llys yn ystod y cyfnod yma. Ond mae'n bwysig cofio fod llenyddiaeth hefyd yn cael ei ddefnyddio fel arf gwleidyddol. Un o weithiau llenyddol mwyaf poblogaidd a dylanwadol y cyfnod oedd llyfr Lladin o'r enw Historia Regium Britanniae, hanes brenhinoedd Prydain. Roedd yr awdur, Sieffre o Fynwy, yn adrodd hanes arwrol cyn deidia Brythonaidd y Cymru. Prif arwr y llyfr oedd y brenin Arthur. Efallai nad cyd-ddigwyddiad yw'r ffaith i Sieffre leoli llys Arthur yng Nghaer Lleon, a'r adeg pan oedd y dref Rufeinig honno newydd gael ei chipio gan y Cymru, disgynyddion y Brythoniaid. Trwy gyfrwng Arthur, mae'n gallu crynhoi thema'r llyfr mewn gwirionedd.
Mae Arthur ar y naill llaw yn dangos holl ogoniannau y Britaniaid. Ar y llaw arall, mae'n gorfod wynebu hefyd yn oes Arthur a collwyd y frwydr dyngedfennol yn erbyn y Saeson, fe laddwyd Arthur. Ond mae Arthur hefyd yn arwydd o ddychweliad y Cymru. Felly mewn ffordd mae Arthur yn symbol o holl gynnwys y llyfr i Sieffre o Fynwy, a dyna pam mae'r llyfr mor bwysig i'r Cymru. Sieffre fy'n gyfrifol am droi Arthur yn arwr rhyngwladol, ac mae ei lyfr yn dangos sut y gallai'r concwerwyr Normaniaidd yn oes Owain Gwynedd fachu ar draddodiadau'r Cymru a'i haddasu ar gyfer ei dibenion eu hunain. Yr Anglo-Normaniaid, mae'n debyg, oedd y gynulleidfa yn ysgrifennu ar eu cyfer nhw. I raddau llai felly ni alw yn Gamro Normaniaid. Felly, o bosibl, mae ysgrifennu llyfr fydden ni ddwy'n ei sylw y cyhoedd yma a cyhoedd dylanwadol yma. Dyna oedd y bwriad, mae'n debyg. Wrth gwrs, roedd y syniad bod y Cymru'n ddisgynyddion i'r Brythoniaid wedi bod yn rhan ganolog o'i diwylliant. Y Brythoniaid fy'n teyrnasu dros y rhan fwyaf o Ynys Prydain. Ac yn oes Owain Gwynedd, roedd pobl yn dal i gredu y byddai Arthur, brenin y Brythoniaid, yn ail-godi a thaflu'r goresgynwyr allan o'r wlad. Y bobl oedd yn cynnal yr eideoleg bwerus yma oedd y beirdd. Fe ganodd nifer ohonyn nhw i Owain Gwynedd, gan ei bortreadu'n olynydd teilwng i Arthur a'r hen frenhinoedd Brythonaidd a Chymreig. Owain Gwynedd ydy'r cyntaf o Tywysogion Gwynedd y cadwyd corff helaeth o farddoniaeth iddo fo. Fel i niwyd cerddi iddo fo gan Walchmai ap Meilir, ac mae'n ddiddorol nodi fod tad Gwalchmai, sef Meilir, i fod o hefyd wedi canu i dad Owain, sef Gruffudd ap Cynan. Fe ganwyd iddo fo hefyd gan, wel, y mwyaf, mae'n debyg, o feirdd y Tywysogion, sef Cynddelw Brydydd Mawr. Clodforaf w'r hael gwych eigyrch mewn brwydr, anturiwr sydd yn ymladdwr blaen mewn rhythr, yn flaidd sydd yn codi i'r frwydr. Un peth sydd yn amlwg o ddarllen y cerddi yma, ochr yn ochr a'i gilydd, ydy mae'r argraff fawr yr oedd Owain wedi wneud ar ei gyfoedion oedd yr argraff fel milwr. Dyna'r elfen lywodraethol yn y cerddi yma. Ac i raddau, mae Owain Gwynedd yn cael ei weld fel arwr yn union fel hen arweinwyr llwythau yr hen ogledd. Hynny yw, mae'r un elfen arwrol ac oedd yn bresennol yng nghanu'r 6eg ganrif, mae hi'w gweld yn amlwg o hyd yn y canu i Owain Gwynedd. Mae'r cyfnod yma'n cael ei ystyried bellach yn oes aur yn ein llenyddiaeth gynnar. Mae cerddi'r gogynfeirdd, sef y beirdd llys, yn adlewyrchu hyder y cyfnod wrth i Tywysogion Cymru lwyddo yn erbyn y Normaniaid. Roedd y beirdd yn aelodau pwysig iawn o lysoedd y Tywysogion yn y cyfnod o'n nhw i raddau helaeth oedd yn gyfrifol am ledeini clod a bri y Tywysogion a cadarnhau y hawl i fod yn arweinwyr yn y gwledydd. Da ni'n gallu gweld pa mor bwysig oedd nhw drwy'r math o'n rhegion oedden nhw'n derbyn gyda Tywysogion. Mae Cynnel o'r enghraifft yn ffrostio fod wedi derbyn gwisgoedd porffor a coch. Oedd yn liwiau brenhinol yn y cyfnod, lliwiau yn gosod gwisgydd ar wahân i lliwiau arferol y pobl ni'n gwisgo. Un peth sydd yn gamarweiniol wrth i ni edrych yn ôl heddiw ar y beirdd yma, mi bod nhw'n canu cerddi mawl i noddwyr oedd yn talu am y cerddi yma. Mi rydan ni yn dueddol o eniaethu i barddoniaeth nhw a gweniaeth. Hynny yw, da ni'n dueddol o'i gweld nhw fel rhyw fath o lyfwyr tîn yr oesoedd canol yn llefaru'r hyn yr oedd tywysog yn disgwyl iddyn nhw i lefaru. Ond mae'n draphwysig yn bod ni'n cofio fod gan y beirdd yma
rhyw fath o awdurdod oedd yn caniatáu iddyn nhw feirniadu'r tywysog hyd yn oed. Oedden nhw yn bobl pwysig, a hefyd maen nhw'n llwyr ymwybodol o hynny ac yn pwysleisio hynny drwy'r amser. Mae cynnal nhw'n aml iawn yn deud wrth Owain Gwynedd neu Madog ap Meredydd, wyt ti neb heb y fi, a dwi neb heb y ti. Mae'n berthynas ddibynnol felly ar ei gilydd. Boed i mi fod yn well fy myd o therwydd am ddiffynwr llu, boed i ti fod yn well dy fyd o'm herwydd unau. Dyma'r adeg hefyd pryd y cafodd nifer o'r chwedla a dweinir heddiw fel y Mabinogi eu cofnodi gyntaf. Fe gawson nhw eu copïo'n diweddarach yn y 4eg ganrif ar 10 yn llyfr gwyn rhydderch a llyfr coch hergest. Pan dyn ni yn ystyried oes Owain Gwynedd, dyn ni yn meddwl am gyfnod oedd yn llywyrchus iawn o safbwynt barddoniaeth a hefyd rhyddiaeth. Mae'n rhyddiaeth ganoloesol ni wedi ddiogelu mewn llawysgrifau chydig yn ddiweddarach. A mae'r rhain yn cynnwys chwedle'r Mabinogion, efallai yr chwedle mwy adnabyddus yn yn yr Oesoedd Canol. Cyfieithiadau hefyd, a hefyd barddoniaeth. Ond mae chwedle'r Mabinogion, bod nhw'n ymddangos yn y llawysgrifau yma, 1350, 1400, mae'n amlwg bod nhw'n perthyn y gyfnodau llawer iawn hŷn. Mae'n debyg bod Pedair Cainc y Mabinogi er enghraifft wedi cael ei sgwennu am y tro cyntaf ddiwedd yr 11eg ganrif ar 10. Mae yna rai cymeriadau hanesyddol yn rhain Cwaswallon er enghraifft, ond mae pobl fel Rhiannon a Bendigeidfran, mae'n debyg bod nhw'n tarddu o fytholeg Geltaidd. Felly mae'r 11 chwedl yn rhyw gymysgfa od o hanes, mytholeg rhai ohonyn nhw, a chwedle traddodiadol, chwedle neu elfennau o chwedle ydych chi'n cael dros Ewrop i gyd. Un o'r datblygiadau eraill oedd yn digwydd yn Ewrop yn ystod y cyfnod yma oedd twf trefi fel unedau cymdeithasol. Heddiw, pentref bychan tawel ger trefynwy yn y Mers ydy Trelech. Ond yn ystod yr Oesoedd Canol, y safle yma oedd un o drefi mwyaf Cymru. Dechreuodd y datblygu yn ystod teyrnasiad Owain Gwynedd, ac mae archeolegwyr o Brifysgol Casnewydd wedi bod yn cloddio yma. Mae gwaith archeolegol wedi cael ei gynnal ar y safle ers blynyddoedd bellach. Maen nhw wedi dod i'r casgliad fod gwaith haearn wedi ei sefydlu yno, ac mae dyna pan fod y dre wedi tyfu i fod yn un o'r rhai mwyaf yng Nghymru. Dyma'r allwedd o peth i gyd. Mae gwaith haearn yn dechrau pan mae Trelech yn dod mewn dwylo teulu de Clare. Roedd y de Clares yn teulu bwysig ofnadw yn cael tir yn Morgannwg, mewn Lloegr, y Werddon, ac roedden nhw ar glwyddi Morgannwg, ac roedd hwn yn bwysig ofnadw. Ac dwi'n meddwl roedd ni'n defnyddio Trelech i gwneud y gwaith haearn i cefnogi y refel yn Morgannwg. Dyma sut mae pethau'n gweithio, dwi'n meddwl. Yn y twll yn fan hyn, da ni'n brysur yn chwilio am un o'r ffyrdd oedd yn rhedeg i fewn ac allan o tref Trelech. Be da ni'n chwilio amdano ydy faint o weithio mae'r ffordd wedi cael ei ail-wneud a beth sy'n fewn yn wyneb y ffordd. Be da ni wedi sylweddoli yn fan hyn ydy bod gennym ni gwaith haearn yn eitha agos a maen nhw wedi defnyddio'r slac y gwaith haearn i llenwi'r ffordd i fewn a wneud o'n geletach i cartiau pob dim cael ei ddefnyddio fo. Mae pobl wedi bod yn tyllu yn fan hyn ers rhyw 19 mlynedd a yn yr amser yna maen nhw wedi dod o hyd i tai sut oedd y tref wedi osod allan. Blwyddyn yma maen nhw wedi bod yn gweithio ar cwestiynau ymchwil penodol yn edrych ar bethau fel y ffordd i fewn ac allan o'r pentre a mae yna adeilad pempella sy'n edrych fel falle fod o'n fragdi achos mae gen fo ffynon ger llaw. Yma ni'n edrych am unrhyw beth oedd ar bwys y dŵr yma. Felly ni'n ffeindio pethau fel gwydyr a pottery canol oesoedd, lot o grau. Ni'n meddwl bydd y creigiau yna yn ffurfio hanner cylch fan hyn, yn mynd o gwmpas fyna, a mae pobl wedi dweud i ni bydd grisiau carreg yn mynd lan fyna, ond ni heb gael y sians i edrych eto.
Okay, one piece coming out. Oh, it's marked too. That's really nice. That's very nice indeed. A tra roedd trelech yn tyfu, roedd Cymru yn dechrau dod dan ddylanwad diwylliannau newydd o gyfeiriad Ewrop, yn arbennig ym maes pensaerniaeth. Da ni'n gwybod bod Gruffudd ap Cynan wedi adeiladu eglwysi yng Ngwynedd. Enghraifft, ar Ynys Môn mae gennym ni mwy na 20 eglwysi o'r 18fed ganrif yn y dull Romanesg. Dyna chi eglwys danseiriol ym Mhenmon. Cafodd ei adeiladu yn oes Gruffudd ap Cynan mae'n debyg, ond cwblhawyd yn amser Owain Gwynedd trwy ychwanegu'r tŵr a thranseptau. Roedd Owain Gwynedd yn ddigon parod i ehangu ei orwelion ac efelychu pensaerniaeth Romanesg y cyfandir. Drwy hynny, creodd ddiwylliant gweledol newydd yng Nghymru. Romanesg ydy'r gair dyn ni'n defnyddio i ddisgrifio adeiladu ynill y Rufeiniaid. Mae mor syml yna mewn ffordd, ond wrth gwrs dyn ni ddim yn defnyddio'r gair i ddisgrifio gwaith clasurol, ond ail-creu y dull y Rufeinig yn ystod y 9fed, 10fed, 11fed ganrif ar 10. Nawr, prif nodwedd o'r arddull yma yw'r bwâu siap hanner cylch yma. Dyn ni'n gallu gweld un ohonyn nhw ar ochr deheuol yr eglwys yma ym Mhenmon. A fel arfer mae'r bwâu yma yn sefyll ar colofnau trwm, trwchus, crwn. Mae'n dull urddasol, ond beth sydd yn od amdano fe i fi, wastad yn meddwl bod hyn yn ryfedd yw, bod ti'n gallu gweld yn fan hyn ar enghraifft, bod yna elfennau o addurn wedi gosod ar bwâu a'r colofnau urddasol yma, sydd yn fywiog iawn, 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 bron yn anhrefnus weithiau. Mae'n fatha cyfuniad o elfennau. Mae yr bwa addurnedig yn Aberffraw, hefyd yn y dull Romanesg, wedi cael ei adeiladu tua'r un amser. Mae'n pwysig i cofio bod Aberffraw yn y brif lys y Tywysogion Gwynedd ac hefyd fod brawd Owain Gwynedd o enw Idwel yn abad ym Mhenmon, a dyna chi cysylliad rhwng y brenhiniaeth a'r eglwys ym Mhenmon yn yr 18fed ganrif. Mae eglwysi eraill sy'n llai o ran maint a phwysigrwydd ar Ynys Môn hefyd wedi dylanwadu gan y dull Romanesg. Enghraifft, eglwys fechan Llanbabo. Mae'n eitha posib bod seiri maen Saesnig neu Ffrengig wedi bod yn gweithio yng Ngwynedd yn ystod oes Owain. Unai hynny, neu bod eglwysi newydd wedi codi a'i haddurno gan Gymru oedd wedi dysgu eu crefft y tu draw i glawdd offa. Mae'r cysylltiad cyfandirol yn dangos bod na fwy hanes perthynas y Cymru a'r engl Normaniaid yn oes Owain Gwynedd na gwrthdaron unig. Yn ogystal â ymladd yn ffyrnig yn erbyn y gorysgynwyr, roedd yn fodlon benthyg yn ddiwylliannol ganddyn nhw hefyd. Ar ôl methiant trychinebus ymgyrchoedd Harri'r Ail ar Ynys Môn a'r Berwyn, dod dim amheuaeth mae Owain Gwynedd oedd arweinydd mwyaf pwerus Cymru'r 18fed ganrif. Roedd ei statws yn rhyw fath o ragflas o'r grym fyddai gan ei ddisgynyddion Llywelyn Fawr a Llywelyn ein lliw olaf ganrif yn ddiweddarach. Roedd Owain yn ymwybodol iawn o'i safle arbennig yn ystod ei flynyddoedd olaf.
fod i'r arweinydd Cymreig cyntaf y gwyddom amdano i ddefnyddio'r teitl Tywysog Cymru neu Dywysog y Cymru. Mi welwn ni Owain yn defnyddio'r teitl yn gyson wrth lythyru hefo brenin Ffrainc, archesgob Caergaint a'r Pab. Ar yr olwg gyntaf, cam yn ôl oedd hyn. Pam rhoi'r gorau i'r teitl brenin, Rex? Yr ateb mae'n debyg yw bod brenin yn deitl oedd wedi colli ei werth yng Nghymru, gan fod nifer o arweinwyr, rhai ohonyn nhw'n rheoli tiriogaethau digon bychin yn defnyddio'r teitl. Chi am gweld yr enw brenin yn diflannu o Gymru, a mae'r croniclwyr, mae'r llunwyr y siarteri yn dewis teitl arall, sef Princeps Tywysog, y prif arweinydd. Ond mae'n ddiddorol iawn y byn yn raddodiadol y leia 4 neu 5 teyrnas yng Nghymru, dim ond mewn 2 o'n nhw mae'r term Princeps yn cael ei arfer. Yn bennaf oll yng Ngwynedd, lle mae Owain Gwynedd yn defnyddio ambell waith y teitl Princeps Nodwalia, ambell waith y teitl Princeps y Walariwm, Tywysog y Cymru, nid Tywysog Cymru, sy'n derm tiriogaethol ac felly'n fwy herfeiddiol, ond term sy'n golygu mae fe yw arweinydd y Cymru. A mae'r ffaith bod Gwynedd wedi cadw iddo hunan y teitl Tywysog a'n gosod allan Gwynedd fel ffordd gwbl eithriadol erbyn cyfnod Llywelyn Fawr ym dechrau'r 10th ganrif ar 10. A dyna rhan o'r broses, wrth gwrs, o droi y Tywysog Gwynedd yn Tywysog Cymru, sef prif thema gwleidyddol Cymru yn y 10th ganrif ar 10. Wrth alw ei hun yn dywysog, mae'n bosib fod Owain wedi bwriadu herio'r egwyddor y dylai pob rheolwr Cymreig fod yn ffyddlon i frenin Lloegr. Owain, nid Harri'r Ail, oedd yn ben ar y Cymru bellach. Roedd penderfyniad Owain i fabwysiadu teitl newydd yn dangos pa mor barod oedd o i ddefnyddio dulliau creadigol i gryfhau safle. Gwelwyd yr un beiddgarwch yn ei ymdrech i ffurfio cyngrair efo brenin Ffrainc. Owain oedd y tywysog Cymreig cyntaf i droi tuag at y cyfandir am gymorth. Yn ei lythyra at y brenin Lwyr Seithfed, roedd Owain wedi dweud mai ymyraeth ddwyfol oedd wedi achub y Cymru rhag gormes Harri ar ôl methianna'r brenin ym Môn ac ar y Berwyn. Serch hynny, roedd Owain yn dal i boeni fod Harri yn bwriadu arwain ymgyrch arall yn ei erbyn, ac felly erfyniodd ar Lwy i ymosod ar y Harri. Yn ystod y cyfnod yma, roedd Owain yn cael problemau mawr hefo'r Pab ac efo Thomas Becket a'r chesgob Caergaint. Felly ar ddiwedd un llythyr, gofynnodd Owain i Lwy i ddadlo o'i blaid hefo'r 2 eglwyswr. Roedd Owain wedi digio Becket ac wedyn y Pab am 2 reswm. Yn gyntaf, roedd Owain yn gwrthod derbyn tawr archesgob ddylai benderfynu pwy fydde'r esgob newydd ym Mangor. Roedd yr esgob Meirig wedi marw tua 1162, a roedd Owain yn benderfynol o gael rhywun oedd yn dderbyniol iddo fe, yn olynydd iddo fe. Ond doedd hynny ddim yn cael ei dderbyn gan Becket, oedd yn teimlo fel archesgob Caergaint ac awdurdod dros Gymru, ta fe ddylai gael y gair ola. Ar yr un pryd, roedd Becket a'r Pab yn anfodlon iawn hefo priodas Owain a'i gyfneithiau'r Cristyn, oedd yn nyth i'w fam. Roedd y berthynas yna'n llawer rhy agos yn ôl cyfraith yr eglwys. Ond beth bynnag, mae Becket yn codi'r mater eto a dweud bod rhaid i Owain wahanu a Cristyn oherwydd bod y briodas yn groes i'r eglwys, a mae'n derbyn cefnogaeth y Pab yn hyn o beth. Y peth sy'n drawiadol yw bod Owain yn gwrthod. Er fod Owain wedi cael plant gan nifer o wragedd eraill, roedd ei briodas yn bwysig iddo. Mae'n anhebyg bod Owain, yn wahanol i Becket a'r Pab a'r esgob Meirig gynt, wedi ystyried fod priodi ei gyfneithiau'r yn anghyfreithlon. Mi oedd y Normaniaid yn llym iawn yn ei berniadaeth o'r ffordd oedd y Cymru yn priodi, a'r sail i hyn oedd cyfraith y gwragedd yn cyfraith Hywel Dda. Mi oedd Gerallt Gymro yn un nath feirniadu'r Cymru am ei bod nhw'n priodi i cefndryd a'i cneitherod.
A i sail o dros feirniadu oedd yng nghyfraith y Normaniaid, sef cyfraith eglwysig, doedd pobl ddim yn cael priodi perthynas agos. Doedden nhw ddim hyd yn oed yn cael priodi perthynas bell. Ac felly, wrth weld y Cymru yn priodi i cefndir eu cneserod, mydd hyn yn beth erchyll i Gerallt Gymro, ac yn naturiol mi gath y Cymru i cyhyddo o losgach. Gwrthododd Owain ysgaru Cristyn, yn groes i ddymuniadau'r pab ag archesgob Caergaint. Oherwydd hynny, cafodd ei ysgymuno yn fuan cyn ei farwolaeth yn Hachwedd 1170. Serch hynny, cafodd Owain ei gladdu'n anrydeddus ger yr allor yn eglwys gadeiriol Bangor. Roedd clerigwyr Bangor yn ffyddlon i'w tywysog hyd y diwedd. Fod Owain wedi torri rhai cwysi newydd, rhyfelwr yn ceisio gwarchod buddianna ei deulu a'i linach oedd o'n fwy na dim. Ac ar un ystyr, roedd o'n fethiant hyd yn oed yn hyn o beth. Methodd o sicrhau mae dim ond un olynydd fod yn cael ei gydnabod yn dywysog allai sicrhau undod Gwynedd. Mae'n debyg taw dewis Owain fel ei olynydd oedd i fab Hywel ap Owain, sy'n enwog fel bardd hefyd. Roedd e'n fab i Wyddeles, nid i Cristyn gwraig Owain, sy'n beth diddorol, ond doedd meibion Cristyn, na Cristyn ei hunan, ddim yn fodlon ar hyn. Ac fe gafodd Hywel i ladd mewn brwydr ymhentraeth yn Ynys Môn yn fuan ar ôl i'w dad farw ar ddiwedd y flwyddyn 1170. Ac wrth gwrs, roedd na broblem bod na ddim ffordd sicr oedd yn cael ei derbyn gan bawb o benodi olynydd o hyd yng Nghymru ar adeg hon. A felly roedd nifer o feibion tywysog yn gallu teimlo bod ganddyn nhw hawl i olynu y tad. Fe gafwyd gyfnod wedyn o ryw 10 mlynedd ar hugain o ryfel cartre bod pwrpas rhwng meibion a wedyn wirion Owain wrth iddyn nhw ymladd am yr olyniaeth i Wynedd a dim ond gydag ysgyniad Llywelyn ap Iorwerth, un o'r wirion, y daeth y cyfnod helbilus yma i ben. Llwyddodd Owain i osod seiliau cadarn i dywysogaeth Gwynedd. Byddai'n arwain yn y pen draw at oruchafiaeth Llywelyn Fawr a Llywelyn ein Llywolaf. Ond yn y tymor byr, gafodd yr undod a sefydlwyd ganddo fo a'i dad Gruffudd ap Cynan ei chwalu. Yn y cyfamser, dim ond un dywysogaeth unol a grymus oedd yn weddill yng Nghymru. Deheubarth yr Arglwydd Rhys.